Merhaba, iyi günler, iyi yıllar. 2017 hiç umut vaat etmiyordu ama açıkçası bu kadar daha ilk saatlerinde bu kadar büyük bir dehşet yaşayacağımızı beklemiyorduk. Bizi şaşırtmaya devam ediyor. Evet, İstanbul Ortaköy'de Reyna Gece Kulübü'ne yılbaşı eğlence sırasında yapılan saldırıda 40 kişi hayatını kaybetti. Çok dehşet verici bir saldırı. Bugün biraz önce IŞİD'in bunu üstlendiği bilgisi çıktı. IŞİD bunu bir açıklamayla üstlendi. Bu ilk defa IŞİD'in Türkiye'de kendisine atfedilen ya da kendisinin yaptığı tahmin edilen bir saldırıyı üstlendiğini görüyoruz. Daha önce Diyarbakır'da yapılan bir saldırıyı da üstlenmişti ama bu saldırıyı PKK'nın yan kolu olarak tabir edebileceğimiz TAK tarafından üstlendiği için IŞİD'in üstlenmesi çok inandırıcı olmamıştı. Daha önce de dünyada farklı yerlerde yapılan, sahipsiz gibi görülen, tek başına kişilerin yaptığı varsayılan saldırıları da IŞİD'in üstlendiğini biliyoruz. Bu da yapmadığı halde üstlendiği bir saldırı olabilir mi düşüncesini akla getirmiyor değil. Ama bu böyle çok profesyonel bir saldırı. Tek başına yapılabilecek bir saldırı değil. Her ne kadar saldırgan tek kişi gözükse de çok ciddi bir örgütlenme gerektiren bir saldırı. Dolayısıyla bir örgüt işi olduğu çok net. Dolayısıyla bunun IŞİD tarafından üstlenilmesi, IŞİD'in yaptığı yolundaki düşünceleri kuvvetlendiriyor. Şimdi bu yayın için terörde yeni safha dedim, Reyna katliamını. Buradaki yeni safhanın birincisi zaten IŞİD'in daha ilk andan itibaren, daha önce Türkiye dışındaki ülkelerde yaptığı gibi ilk andan itibaren bunu üstlenmiş olması. Bu yeni bir şey Türkiye için. Ama çok daha farklı bir anlamı var bu saldırının. Çok anlamı var tabii ama benim için en önemli yönlerinden birisi bu olay bir intikam eylemi, bir misilleme, yani Türkiye'nin Suriye'de IŞİD'e yönelik olarak son dönemde arttırdığı saldırılara misilleme falan, bütün bunların boyutu var. IŞİD'in daha önce yaptığı eylemlere benziyor ama bence en önemli farkı ve yeni safha dememe yol açan en önemli nedeni bu bir propaganda eylemi. Yani IŞİD burada bir yaşam tarzına yönelik bir saldırı gerçekleştiriyor. Daha önceki yaptığı eylemlerde, daha önceki saldırılarda, katliamlarda başka motifler vardı. Burada ama bir yılbaşı eğlencesine akla ilk gelebilecek, yani yılbaşı nerede geçirilir, zenginler nerede geçirilir, yüksek sosyete yılbaşıyı nerede kutlar dendiğinde, sıradan insana sorduğunuzda size vereceği ilk cevaplardan birisi olan Reyna'ya yapılan bir saldırı. Ve bu saldırının öncesinde de Türkiye'de yılbaşı kutlamaları ile ilgili yine klasik Noel, yılbaşı karıştırarak bunlara yönelik çok yoğun, etkili, nefret söylemi boyutlarını ulaşan ve hatta aşan bir kampanyanın üzerine denk geldi. Tabii ki bu kampanyayı yapanların bu olaydan sorumlu olduğunu söylemek çok kestirmeci bir bakış olur. Ancak bunun zeminini bu tür kampanyaların, ki yıllardır yapılır ama bu sene gerçekten aşırı düzeyde yaşandığına tanık olduk, bunun zeminini sağlamış olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Buradaki propaganda boyutu bence işte bu anlamda önemli. Burada yılbaşı kutlayan bir takım varlıklı olduğu tahmin edilebilecek, ki çok da varlıklı olmaları gerekmiyor ama sonuç olarak sıradan ortalama Türk insanından farklı olan, ki çoğu da zaten yabancı ve çoğu da Arap, yani Suudi Arabistanlı, Iraklı, Suriyeli, Lübnanlı kişinin hayatını kaybettiğini görüyoruz. Bunlara yönelik bir saldırıyla IŞİD bir propaganda yapıyor ve bu propagandanın Türkiye'de bir karşılığı var. Bunu hiç kimse reddedemez, inkar edemez. Şunu söylemek istemiyorum. Türkiye'de yılbaşı kutlamalarına karşı olan insanlar bunu tasvip etmiştir. Böyle bir şey söylemiyorum. Ama Türkiye'de yılbaşı kutlamanın iyi bir şey olmadığını, yanlış olduğunu, günah olduğunu, hatta cezalandırılması, engellenmesi gerektiğini düşünen kesim içerisinde bazılarını etkilemeye yönelik bir
saldırı bu. Dolayısıyla propaganda yönü her şeyin önüne geçiyor bence. Ve bunda da başarılı olduğunu maalesef söyleyebilirim. İlk gözlemlerimize göre çok büyük bir tepki, toplumun belli kesimlerinde çok büyük bir tepki, öfke, infial görmedik. Normal bir şeymiş gibi oldu. Bunun normalliğin bir nedeni Türkiye'de artık terörün artık normalleşmesi belki, ama bir diğeri de klasik, onlar da gitmeseymiş, onlar da orada olmasaymış ki daha önceki birçok saldırıda bu olmuştu. Na benzer yaklaşımlar olduğunu maalesef görüyoruz. IŞİD'in burada bir propaganda yönü öne çıkan bir saldırı yapmış olmasının çok önemli bir sonucu var. Çok önemli doğurabileceği bir sonuç var. Türkiye artık IŞİD'in çok ciddi bir şekilde bir eylem alanı haline dönmüş durumda ve IŞİD sadece burada bir grup uyuyan hücre ya da şu ya da bu bir takım militanlar, kimi zaman dışarıdan gelen, kimi zaman Türkiye içerisinden kişilerle sadece ve sadece Suriye'nin ya da Irak'ın savaşını Türkiye'ye taşıma yoluna gitmiyor. Türkiye'yi başlı başına bir savaş alanına dönüştürmeye niyetleniyor ve bu anlamda da bu savaş alanına dönüştürme projesi kapsamında da bir propaganda faaliyeti yürütüyor. Aslında HDP mitingine yönelik Diyarbakır'daki, daha sonra Suruç, daha sonra Ankara Garı gibi katliamların hepsinde bu propaganda yönü belli ölçülerde vardı. Çünkü Türkiye'de Kürt hareketinden, Kürt siyasi hareketini sevmeyen kesimlerin gözünde bu saldırılar çok da karşı çıkılacak saldırılar olarak görülmedi. En azından müsamahayla karşılandı ve hatta o dönemde biliyorsunuz IŞİD'in yaptığı saldırıların hiç de fena fikir olmadığını düşünenler, savunanlar bile çıkmıştı. Bunun Kobani olayı yaşandığı zaman Kobani'de IŞİD'den yana saf tuttuğunu açık açık söyleyenler olmuştu. Zaten Suruç, Ankara katliamı gibi katliamlar bir anlamda Kobani'nin cevabıydı. Ama bir taraftan da Türkiye'de Kürt hareketinden nefret eden, onu düşman olarak görenlere yönelik bir propaganda faaliyetiydi. Şimdi de bir yaşam tarzından hoşlanmayan, nefret eden ve bunun hatta yasaklanmasını, engellenmesini düşünen kesimlere yönelik bir propaganda faaliyeti. Bu propagandanın etkili olup olmayacağı birçok faktöre bağlı. Öncelikle devletin bu konuda ne yaptığını, nasıl bir duruş sergilediğine bağlı ki şu ana kadar devletin bu saldırı karşısında olağanüstü, değişik, farklı bir tutum aldığını görmedik. Daha önceki saldırılarda ne olduysa aynısı oldu. İşte Cumhurbaşkanı, Vali, Emniyet Müdürü'nü, İçişleri Bakanı'nı arıyor. Dolmabahçe'de güvenlik zirvesi yapılıyor vesaire vesaire. Ama onun dışında ek olarak bir siyasi mesaj, bir toplumda tüm toplumu kucaklayacak şekilde bir dayanışma çağrısı pek olmuyor, olacağı da benzemiyor. Topluma baktığımız zaman da toplumun içerisinde de o kamplaşmanın bütün bu olaylarda birebir yaşandığını görüyoruz. Burada çok sert bir şekilde bu saldırıya karşı tavır alanlar ama öte yandan tutuk davrananlar, çok görmezden gelenler vesaire. Ve Türkiye burada da yine bu saldırıda da bir araya gelmedi, geleceğe benzemiyor. Burada IŞİD'in yaptığı, bir stratejik olarak yaptığı, toplumdaki var olan fay hatlarını, mesela Türk-Kürt fay hattında eylemler, saldırılar, katliamlar gerçekleştirdi. Şimdi yaşam tarzı fay hattında bir saldırıya imza attı. Çok önemli. İlk defa oluyor ve bundan sonra da olabileceğini tahmin edebiliriz. Ummuyoruz tabii ki, temenni etmiyoruz ama bunu görmemek mümkün değil. Şimdi bir diğer en hassas bölgedeki konjonktürle de doğrudan ilişkili bir olay var. Bir diğer fay hattı da mezhep fay hattı. IŞİD'in yapmak isteyebileceği, ki bu konuda bir takım istihbaratlar daha önce gelmişti. Türkiye'de Alevi-Sünni fay hattı üzerinden bir takım saldırılara girişmek isteyebilir. Bu da ayrı bir, Türkiye'de ayrı bir karşılığı, belli anlamlarda karşılık bulabilecek bir hareket, davranış olur. Dolayısıyla IŞİD'in Türkiye'yi
kendisine bir savaş alanı olarak seçtiği, bunun bir boyutunu tabii ki Türkiye'nin Suriye ve Irak'taki müdahalelerinin önüne geçmek, onlara misilleme yapmak boyutu olmakla beraber, ama esas önemli boyutu Türkiye'yi Irak ve Suriye'den sonraki Arap dünyasının birçok bölgesine ve Afrika'da bunu yaptılar. Türkiye'yi de bir savaş alanına dönüştürmek, kendi örgütlenme alanına dönüştürmek istiyor. Bunu artık kabul etmek lazım. IŞİD için Türkiye öteden beri öyleydi. Öteden beri öyleydi ve şimdi bu konuda bir hamleye giriştiğini görmek lazım. Ben böyle düşünüyorum. Bu anlamda bir yeni safha. IŞİD için Türkiye gerçekten şimdi gerçek anlamıyla üzerinde her türlü operasyonu yapmak isteyebileceği bir yere dönüşmüş durumda. Daha önce IŞİD'in Beyoğlu'nda, Sultanahmet'te yaptığı saldırılar ya da Atatürk Havalimanı'na yaptığı saldırılar da IŞİD'in tüm Türkiye'ye turizme yönelik bir saldırı yaptığını görmüştük. Bu da Reyna saldırısının da turizme yönelik olma boyutu çok ciddi bir şekilde var. Ama dediğim gibi buradaki yaşam tarzı meselesi IŞİD'in Türkiye'deki hassas kırılganlıklar üzerinden kendine yeni alanlar açma arayışını bize ciddi bir şekilde gösteriyor. Bu anlamda Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın ilk yaptığı açıklamada, saldırının ardından yaptığı açıklamada terörü yuvasında yok edeceğiz açıklamasına da değinmek lazım. Burada kastettiği tabii ki yuvadan kastettiği Suriye esas olarak ve Suriye'de şu anda yürütülen Fırat Kalkanı operasyonu, harekatı ve bu kapsamda Elbap'ta ve diğer belki de devam edebilecek yerlerde IŞİD'de olabilecek çatışmalar, IŞİD'e yönelik tasfiye operasyonları. Bu bir yere kadar anlaşılır bir şey ancak şunun altını ısrarla çizmek lazım. Artık IŞİD'in yuvası olarak sadece Suriye'yi, sadece Irak'ı görmek gerçekçi değil. Türkiye'de IŞİD yıllardan beri yuvalandı, yerleşti. Küçük çaplı darbeler yedi ama Türkiye'ye indirdiği darbelerle kıyasladığımız zaman yani bir Suruç katliamı, Diyarbakır miting katliamı, Ankara katliamı, Yeşilköy Havalimanı katliamı ve daha başkalarının da hepsini düşündüğümüz zaman Antep'teki sokak düğününe yönelik katliam çok insanlık dışı bir başka katliamdı. Hemen unutuldu dikkat ederseniz. Bütün bunlarla kıyasladığımız zaman IŞİD'e, Türkiye'de ve Suriye'de indirilmiş olan darbelerin hiçbir şekilde orantılı değil. IŞİD şu anda Türkiye'ye karşı yürüttüğü savaşta açık ara önde. Bu aranın kapanması için Türkiye'nin çok ciddi bir şekilde mücadele etmesi gerekiyor. Ama buradaki mücadeleyi sadece bir devlet mücadelesi değil, aynı zamanda toplumsal bir mücadele olarak görebilmek lazım. Ama Türkiye'nin en önemli sorunu aslında 2003'teki ilk İstanbul'daki El-Kaide saldırılarından beri yaşanan bir şey bu. Türkiye'de bu tür cihatçı örgütlerin terör eylemlerine karşı bir toplumsal duyarlılık, hareketlilik, ortak duygu, ortak üzüntü, ortak yas duygusu oluşmuş değil. Bunu gerçekleşmesi maalesef imkansız gözüküyor. Dolayısıyla daha baştan IŞİD, El-Kaide ve benzer örgütler daha baştan çok avantajlı başlıyorlar. Çünkü yaptıkları bir ölçüde yanlarına kar kalıyor. Bu saldırının bir diğer önemli özelliği, önemli yönü, belki de ilk defa, aslında Atatürk Havalimanı saldırısı da bir ölçüde böyleydi. Ancak orada saldırganların büyük bir kısmı, hala çok emin değiliz hepsi mi, ama büyük bir kısmı öldürüldü ya da kendilerini patlattılar. Burada çok profesyonel birisi geliyor, çok kısa bir süre içerisinde 40 kişiyi öldürüp onlarca kişiyi yaralıyor ve elini kolunu sallaya sallaya gidiyor. Bu anlamda da Reyna saldırısı, Reyna katliamı bir ilk. Eski tür terör eylemlerine bir örnek. Normalde IŞİD'in yaptığı saldırılar, son dönemde yaptığı saldırılar intihar eylemleri. Yani saldırganın kaçmayacağı, zaten kendini ölüme gittiği, öldürerek öldüğü saldırılardı. Atatürk Havalimanı
Belki bugün IŞİD Tekin'e benzer bir yönü vardı ama orada bir şekilde aynı zamanda silahlarla geldiler, sadece bombayla gitmediler. Burada da sadece silahlar, bomba olduğunu duymadım. Sadece silahla birisi, bir kişi, görünen bir kişi aynı anda birçok kişiyi katledebiliyor. Burada bu kişinin kaçabilmiş olması, kaçmış olması, yani orada ölümü beklememesi bambaşka bir şey. Bunun bilmiyorum şu son günde, yani saldırının ardından Türkiye'de televizyonlarda bol miktarı da terör uzmanı vesaire çıktı konuştu. Hiçbirisini izlemedim, itiraf edeyim. Buna değindiler mi bilmiyorum. Ama bence çok önemli bir husus. IŞİD'in bu tür bir saldırıda, böylesine büyük bir katliamda bunu gerçekleştiren kişinin kaçabilmiş olması, kaçmış olması, kaçmayı düşünmesi ve bunu gerçekleştirmesi başlı başına yeni bir olay. Buna belli ki çok profesyonel bir olay söz konusu. Bu tür profesyonellikleri dünyada yapabilecek çok fazla yapı yok ve IŞİD bunlardan birisi. Bu tür profesyonel kadrolarını Türkiye'de bu tür saldırılar için kullanmaya başlıyor olması da IŞİD'in, ki üstlenmesini doğru kabul ederek hareket ediyoruz ki bana doğruymuş gibi geliyor. Tabii ki belli olmaz ama bana doğruymuş gibi geliyor. Bu tür profesyonel isimlerini bir iddiaya göre Orta Asyalı olma ihtimali var. Belli ki uzun süredir bu tür alanlarda savaşmış ve yetkinleşmiş birisi söz konusu. Bu da ayrı bir işin ayrı bir vahim noktası. Toparlayacak olursak yepyeni bir safhaya girmiş durumdayız. IŞİD'in Türkiye'ye yönelik yeni bir stratejisi olduğunu düşünmemiz için elimizde çok neden var. Bunu sadece Suriye'deki olayla sınırlamak yanlış olur. Tabii ki Suriye'deki olayla, Suriye'de IŞİD'e yönelik Türk Silahlı Kuvvetleri'nin yürüttüğü harekatla ilgili boyutu çok ciddi bir şekilde var. Ama olay sadece bu değil. Çünkü ilk daha IŞİD hilafet ilan ettiği zaman yazdığım bir yazıda şu argümanı dile getirmiştim. Birisi eğer hilafet iddiası varsa İstanbul'u kesin gözüne dikmiştir, dikmiş olmalı. Yani birileri hilafeti tekrardan getirmek gibi bir iddiası varsa, ne derece gerçekçi ya da değil, bunun bir yerden sonra pek bir anlamı yok. IŞİD'in hilafet ilanına kadar da zaten böyle bir hilafet birisi ilan edecek vesaire dendiği zaman inandırıcı gelmezdi ama sonunda ettiler. Bunun uyduruk bir hilafet olup olmadığı da ayrı bir mesele ama birçok insan, dünyanın dört bir yanından birçok insan bu hilafetin inanıyor ve orada yaşamak için ailecek, çok geniş aileler, çoluk çocuk hep birlikte, dede torun hepsinin birlikte olduğu olaylar yaşandığını biliyoruz. Musul'a ya da Rakka'ya gittiklerini biliyoruz. Dolayısıyla hilafet gibi bir derdi olan bir hareketin Türkiye'yi gözüne kestirmemesi diye bir şey söz konusu olamaz. Bu birincisi. Özellikle de İstanbul'u. En son nitekim İstanbul Üniversitesi ile ilgili olarak yapılan tehditler gündemde biliyoruz. İstanbul'u gözüne kestirmemiş olması, Türkiye'yi gözüne kestirmemiş olması imkansız. Türkiye gibi birçok kırılganlığı olan, deminden beri söylemeye çalıştığım etnisite temelli, mezhep temelli ve yaşam tarzı temelli kırılganlıkları olan bir ülkede IŞİD gibi kırılganlıklar üzerine oynayan, bunları kışkırtan yapıların varlık göstermemesi söz konusu olamaz. Bir diğer husus, Türkiye'de çok adım adım gelişen bir IŞİD'in kitle tabanı var. Bunu artık kabul etmek lazım. Uzun bir süredir bunu dile getirmeye çalışıyorum ve birçok kişi bana bunun abartılı olduğunu, Türkiye'de bu işin tutmayacağını, Anadolu İslamı vesaire gibi argümanlarla, tezlerle karşı çıkmaya çalışıyorlar. Ben bunun çok ciddi bir olgu olduğunu düşünüyorum. Oran vesaire söyleyebilecek durumda değilim. Böyle bir şey anket yapmış değilim. Çok da fazla anketleri çok da fazla önemsemiyorum zaten. Ama şunu söyleyebilirim.
30 yılı aşkın süredir Türkiye'de İslami hareketleri, İslami hareketliliği anlamaya çalışan bir dışarıdan bir gazeteci olarak şunu söyleyebilirim. Türkiye'de radikal İslamcılığın her zaman belli bir tabanı vardı. Az olabilir, marjinal olabilir ama Türkiye çok büyük bir ülke olduğu için Türkiye'nin marjinali diyelim ki 1/1000 bile olsa bu belli bir sayıya tekabül ediyor. Dolayısıyla Türkiye'de bir hareketin marjinal olması bile o hareketin etkili olmasını mümkün kılabiliyor ki çok da fazla marjinal olduğunu sanmıyorum. Bir diğer önemli husus, Türkiye'de İslami camianı kontrol eden yapıların, örneğin Adalet ve Kalkınma Partisi, örneğin önde gelen bir takım tarikatlar ya da cemaatlerin, bu tür yapılara karşı bir ürkeklikleri var. Yani bu tür yapılara karşı mücadele etmeyi, yüksek sesle mücadele etmeyi özellikle karşı tarafa, kendilerinden olmayan kesimlere prim vermek gibi görme yanlışına saplanmış durumdalar ve genellikle varsa da eleştirileri çok kendi aralarında kapalı devre yapmaya çalışıyorlar. Halbuki genel bir seferberliğe ihtiyaç var. Bir örnek en son Diyanet İşleri Başkanı'nın yaptığı açıklama, katliamın ardından çok sert, çok net bir açıklama yaptı. Tamam ama kısa bir süre önce de yılbaşı kutlamalarının gayrimeşru olduğu yolunda bir açıklamayı Diyanet yapmıştı. Dinen yılbaşı kutlamalarını caiz olmadığını, sanki üstüne vazifeymiş gibi bunu dile getirmişti. Şimdi sonuçta insanlar, yani Diyanet gibi en sıradan Müslümanın itibar ettiği bir kurumun yılbaşı kutlamalarının caizliğini tartışma konusu yapması ve gayrimeşru olarak tanımlamasının ardından yılbaşı kutlanan bir yerde yapılan katliama bakışı da tabii bir ölçüde farklı olabiliyor. Dolayısıyla bu konularda dikkatli olması, herkesin, özellikle sorumluluk sahibi insanların dikkatli olması gerektiğini düşünüyorum. Ama gelinen bu noktadan sonra, kat edilen bunca yoldan sonra, yaşanan bunca olaya karşı gösterilen, katliama karşı gösterilen kayıtsızlıktan sonra, bu saatten sonra işlerin düzelebileceği konusunda çok umutlu olduğumu söyleyemem. Zaten IŞİD de Türkiye'deki bu kamplaşmadan çok ciddi bir şekilde istifade ediyor ve yaptığı her katliam, her saldırı onun biraz daha ilerlemesine ve bizlerin Türkiye'deki kardeşlik duygusunun biraz daha gerilemesine yol açıyor. Bu gidiş kesinlikle kötü bir gidiş. Yeni bir safhaya girdiğimizi tekrar vurguluyorum ve bu safhanın sonunda çok karanlık bir yer var. Kimse bize bir şey olmaz demesin. Birçok ülkede kendilerine bir şey olmayacağını düşünerek çok kötü yerlere savruldular. Bize bir şey oluyor, daha kötüsü de olabilir. Bunun için de hep birlikte, olabildiğince hep birlikte bütün toplum kesimlerinin birlikte bir takım arayışlara girmesi gerekiyor. Ama bunun için de çoğulcu bir düzen olması lazım. Maalesef Türkiye uzun bir süredir çoğulcu bir düzenden çoğunlukçu bir düzene doğru kaymış durumda. Dolayısıyla çoğunluk olduğunu düşünenler, sayıca çoğunluk olduğunu düşünenler, azınlıkta olanların kendilerine riayet etmelerini dayatıyorlar. Böyle bir perspektiften de Türkiye'nin bu tür IŞİD gibi belalarla mücadele etme imkanı maalesef yok. Evet, bu kadar. İyi günler.